Bueno, les quería contar que ahorita mencioné un conejo y dirán, ¿un conejo en una carpintería? Pues sí, este es el conejito. Es un cepillo súper bonito que me encanta. Entonces, ¿cuál es la idea? La idea es quitarle los bordes al listoncito para que no sufra tanto la cuchilla de otro cepillo que puse allá para el dispositivo. Entonces, la idea es matarle los bordes para que haya menos resistencia, menos fricción y no tenga yo que llevar a la piedra a cada rato esa cuchilla para sentarlo, sacarle filito. Aquí está, con tarabeta encontrada. Voy a voltearlo a este lado. Estoy como gritando, claro, no me oigo yo misma. Entonces, ay, yo estoy gritando que tengo los protectores de mis oídos. Bueno, pues, aquí está encontrada la óptica. Eso es, y nada, ahora sí, faltaba por explicar este pedacito.